Ka Nan wa da chna hajrong ka yurim u pynneh pynsah ya ka um, wow psan dakha, kamjooh leh wow khring ya kiwa uiñ kie suwari pyngngad de wow pynman ya ka kam ka tourist spot, kawa em ha chnong Sahsniang, West Jaiñtia Hills District, da wai paidbah ya ka ynne ka sngi da u Deputy Commissioner ka West Jaiñtia Hills District u B.S. Sohliya, hei emlang u P.K. Boro, ADC West Jaiñtia Hills District, ki sahep ka Laskeiñ C&RD Block wa kiwi. Ya kani ka Nan da pynkreh lyngba ka scheme MGNREGA hapoh ka Laskeiñ C&RD Block, nadooh u snem 2017, wei i lut da khynjoh ko cha ka chi klur tam, kynthup nadooh ka bai nongsngi kiwa kreh wei bai tiar. U Rangdamon Dkhar, Block Technical Assistant, Laskeiñ C&RD Block, hawa pynche hajrong kani ka kreh, da pynsngew u yei sarong neibhah kani toh kawa nyngkong i kreh wa heh dooh, nadooh i krai kamjooh ka mang poisa hapoh ka Laskeiñ C&RD Block, wei man ko leh kawa jop hanla hap lai luti ya boon i eh i khoo ha ki snem chadien. Ong u hanla i pynlut man kawa heh leh, tangwa i yoh myntoi ki paidbah ka chnong won u neh ko pateiñ pateiñ. Neiliang u waheh chnong warim u D. Mbon khana u, wa hapyrdi i thooh lad ka chnong u pynmih poisa neibynta u yoh su tulop ya kiwa sikai ka skur Kemprup Higher Secondary School wa pait wa pynlai da ka chnong, poi pyrkhat noh ki u chna da kani ka Nan ka wow man kam ka tourist spot, wei i mih neiwa wan uiñ kie pyngngad ki bru, neitæ neiwa chong lieñ, wa kamjooh leh neiwa dai ya ki dakha wa psan ha kani ka Nan u yoh ki wow su tulop ya kiwa sikai. Heijooh i por yooluti u wa neini chaphrang ka chnong u yoh myntoi ko, hanla dang em boon kiwi won ki bynta wa dang emkaam u pynkreh ha kani ka thaw. U Deputy Commissioner hawa e yei klam da yaroh u ya ki bor chnong wa da pyrchang ki u leh iwa bha tam, wei kyntu haroh u wow em ki i yakreh lang neipor chepor, khnang wa kani ka Nan u pynmyntoi ko ya ka pateiñ, ym wow neh ko du hei khana parom. Heijooh i por kular haroh u wow yaklam wa ka chnat tourism neibynta u pynku wei pynyoosuk chooh chooh ya kani ka thaw. Kiwi won wa e yei klam ha kani ka sngi kynthup ya u P.K. Boro, u Habahun Dkhar, MDC ka Sahsniang, u D. Tang, Assistant Engineer, Laskeiñ C&RD Block, u R. Shylla na ka chnat Fishery wa kiwi. Lut jingsep baroh ine ka la kot 1 klur 13 lak. Ya kane ym dei ba ngi la ai work order chisien ai beit, hynrei ngi ai beit da ka phase wise. Kumba nga ong mynne, nyngkong hi ngi sdang beit tang da ka ban develop ya kane ka khyndew mo, kaba la sah shrah, kaba la shah ih, shah ih kumto khlem da pyndonkam. Na kata kaba nga la ai ka work order ha u snem 2017-18, kumba 13,57,800, kata ka mut tang ban develop beit, ban tih ya kane ka khyndew, ban pynlong pung. Tæ hadien nangta ha u ju snem ruh la ai katæ ya i kane ka retaining wall, katæ na left side. Na katæ ka retaining wall ruh ka la poi kumba 30 lak 39,600. Hadien kato ha u ju snem da dep ya katæ ka retaining wall. Namar ba ngi la tip hi em ka scheme 100 sngi, scheme MG, ngi hap ban ai ruh i work order cha kiwei kiwei mo, kum cha ki trep sniang, trep syier, ki footpath, ki umbam. Na kata ka daw ngim lah ban shu invest beit one shot lane ha u ju beit u snem baroh. Tæ ngi leh beit da ki phase wise da ka jingyasyllok lang ka chnong. Tæ ha u snem 2018-19 ngi la sdang noh ya katæ ka check dam keiñ, katæ ka dam tæ. Ya katæ ruh namar ka la heh ka estimate, ka la duna ya ka 40 lak, tæ ngim lah ban ai beit one shot, kumba ong mynne, ba hap ai ruh cha kiwei kiwei ki development jong ka chnong. Tæ ngi la ai sdang ban leh katæ ka check dam ha u 2018-19, ka la don ar phase, ka first phase ka poi 18,55,400. Ka second phase ruh ka ju 18,55,400. Tæ ha u 2019, tæ ngi khlem yoh pyntrei namar ha katu ka por namar ka la heavy ne ka kam, tæ ka dang yaid running. Namar ha katu por, por ba jur tu slap, katæ ka structure ka la jan shah destroy ruh, namar la flood lut, la shlei um lut hangne. Tæ mynta ka daw ba ka la ka slow ka kam por lyiur. Tæ 2019 khlem yoh, tæ ha u 2020 ngi la pyntrei beit kane ka retaining wall ne liengnain ban shah ban retain ne ban control ne khyndew ban ym hap, khnang ban yoh chna kine ki parking lot ki hangne. Tæ hadien nangto tæ la poi na une u 2021-22, kata toh ki fish jetty mo, ki footbridge platform, ki man long kum ki jaka ba ki nongwan kai, wan jngoh kai kin yoh ban ai bam ya ki dohkha, kumjuh ruh ban yoh ban ya shong kai, ya shang pyngngad hatæ. Tæ hadien nangto la develop noh i kane, ne ka landscaping hi de i kane baroh, ne ban thung i kine ki syntiew, ki dieng, kine ban care i kane ka pung khnang ban ym hap, ban ym mynsaw ki khynnah. Tæ kaba last i ka work order tæ ngi ai kata landscaping ba dang leh artat mynta ruh, ba phi i mynta ki syntiew ki dang sdang thung, dang sdang heh, dang sdang san. Tæ baroh i ka la kot beit ka Sanction hane 1 klur 13 lak 90,095 tyngka. Tæ na kata, namar ngi ha ka MG ngi hap split noh ya ka ar bynta. Kata toh ha ka wages ka bai trei bai bylla, bad kumjuh ruh ha ka material. Ya ka bai trei ka la poi beit kumba 63 lak 95,373 tyngka. Tæ ka material ka poi 49 lak 94,721 tyngka. Tæ kita ki dei ki jinglut jingsep kiwa ngi la dep invest. Tæ na ka liang yong nga kam u heh chnong, mut, hei ti por wa hachwa u thied i kani ka thaw ni, tæ da em ka jinglai luti i li ha chnong le bynta yong ka skur. Em ka skur wa lai luti iwa su tulop da ka chnong i nonghikai. Da hapyrdi tæ da mut chibun chem ki jingeh. Da ya pyrkhat jngai, da ya thoh lad bha i, da ka no da ka lad u thoh i, u yoh kani ka jingyarap ha ka wow pyndap i su tulop hita. Tæ ha ka jooh ka por mut em yoh ti yoh i kani ka thaw. Neibhah kani ka thaw man ko ka thaw yong i bru, ka thaw chimet. Tæ ha kata ka jingyapyrkhat yong i u Blai da e u kani ka lad. Tæ da yoh i u, da sñiaw i malu mala wa da khreh ki u dai ini thaw. Tæ kamtæ da ya pynbait i u secretary chnong wa nga ka u heh chnong, bad da secretary VC, ki dkhot chnong le ngut soo ngut da pyrchang ya pynbait sop sop. Wa toh sñiawthoh iwa toh lada lai luti wot na bun kiwa kwah chimet kani ka thaw. Tæ kamtæ da mut manda ye pynbait i tæ, da jop i kitæ ki jingpynwit ki jingeh, da yoh i thied ini ka thaw, manda yoh i thied da rah i cha dorbar chnong. Tæ sñiaw manda yoh u rah da ya pyrkhat i ha ka wow lai luti ha kano ka rukom chna ya ka yoh u mih fund leini, yoh yarap leini. Kamtæ da ya chem i u ki bru sorkar, chita cha block, da pan ki jingyarap u chna u pynmiat heini. Bad da bun leh ki jingyarap la ka spah sngi heini. Da manda miat ko, da yoh luti, malu mala mut da, malu mala leini mut ka jingyoh, yoh luti wa la du myntu sngi chaphrang. Yat wa chakhmat tang bu em, nang du pynlut bait. Tæ la du kani ka sngi mynstep kawi chakhmat yoh luti u yoh i ka fund leini, u yoh i ka poisa leini, ha ka wow yarap i ya kata ka skur. Katæ toh ka jingpyrkhat yong i kawa cha kawi tawan ka por. Mut nang katæ tæ man nang du ka jingpynlut bait. Tæ manda hadien wa da dep katæ, tæ sñiaw pyndap da sñiaw kmen heini por. Tæ sñiaw e khublei la ya waroh ki bru yong ka block wa da ya e buit e mynsiem lang, wa da kwah leh, wa da e sneng ya iwa katu ka rukom u chna phi pynmiat man ka leh ka thaw pait ke mynstep kawi yoh yoh phi ya katæ ka poisa ka wow pynmih fund phi ka chnong, yoh yoh phi su ya katæ ka tulop nonghikai phi tai na, tæ nga sñiaw la ka liang nga. Sa kawi leh e khublei ki nongchong chnong wa da krehlang ki hadooh u poi kini ki sngi mut da man ka jingjop ya i bad nang yoh luti leh nang bun ki jingduna heini ha ka wow pynchna ha ka wow nang yoh chok chok ki paidbah u wan heini ya ka wow ya noh ki tæ donation lane ki thied ticket ki ha ka wow yoh rap bun ki tæ ka poisa u dap ne em ka. Bad ki jingyoh luti yong i lo sdang toh i kini ka thaw ko i chini nang man ko ka thaw nongkyndong. Nang man la i kiwa sah dien. Tæ ha ka jingplan yong ka executive committee chnong lyngba ini thaw toh ka jingyoh jngai yong ki ha kawa u bun ki thaw ki i hap duk u lai cha kiwi ki thaw lai pait ke ha wa ym ong lai uñ pyngat kam tu ma. Tæ lyngba yong ini ka thaw ka jingyoh luti yong i ki khon yong ka chnong ka thaw u lai uñ pyngat kini wat kiwa nabar state kamon na kiwin ki ri leh yoh luti i toh wan li pait li jngoh ki kani ka thaw. Katæ toh ka jingyoh luti yong i. Ym toh du katni, du kattæ. Hynrei kam dang bun ki jingduna heini kawa kattæ dang ye pyndep nei sngi wa lyngba kani ka scheme yong kani ka spah sngi kyrmen leh wa mynstep kawi nang yoh chok chok i wow pynheh kam kani ka thaw leini dang duna. Tæ ini thaw chini leh em jingkyrmen i nang man iwi ni thaw yoh u chna sa ki thaw chongkei, kitu ki thaw kyndeh kei khynnah khian. Bad em jingkyrmen leh katæ how yoh chna sa kitu ki ong ki homestay. Kong manda wan ki tourist kam tu yoh ki sah miet ro.